Assalamu alaikum bái, ene añára hoói fari duniyair mazé zekkán airplane asé, yáni háwai jáas, iín neillé dé 1904 or mazé. Mogor é zobanar mazé yíantu úde fañsor 1 bosór fore uggúa saintisottu bicí kéyal óiye dé ki, pilin te boiyaror uore, asmanor duniyair uore uri farer. Añára é pilinor díkka garíre uraibólla keéne garí toiyar goríyum hoiyóre bicí kucíc goitté goitté 1970 or mazé uggúa saintise, injiniyare hodún garí neelaiyé, yáni háwar jáasor díkka asmanor duniyair uore ure fán, éilla hodún garí toiyar goijjé dé yían. Ze injiniyar guáye e garígin neelaiyé, é injiniyar guár nam óilde Harry Smolensky. Ibáye neelaiyé dé yían 1970 or mazé. Ehón añáráte kintu ordinary garí dekídde, mogor 1970 or zobanar lóti ure de kar kintu toiyar óigiyoi. Yíaloti aijó foijjonto kucíc goitté goitté ehóno kintu óde óde ure de garí toiyar gorí félaiyé. É ure de garí iínoré test foijjonto goijjé ekkán tonor mazé. É test ibáre kintu intercity flight test en hoiyóre nam diyé ítara. Tóile foóila cúrur zekkán ure de garí toiyar óiye hoiyé yían óilde ki 1970 or zobanar mazé óiye dé. É injiniyar, saintis ibá é zobanar mazé ze hodún ordinary garí asé, íinor mazé fakór modot loiyóre uri faribóu dé é dizain mutafek kintu garí ókkol toiyar gorá cúru goijjé. Yáni garí ziyántu uri fare yíantu uribóu, garí ziyántu ura noforibóu yíantu normal rastattú óde óde garí zeéilla ordinary sole éilla soliyóre zaigói fare fán, éilla dizain mutafek toiyar goijjé dé yían. 11 Septembor 1973 or mazé Amerikar zekkán ton asé, California Ventura County Airport, yíanottú ure de garí yían uribólla bóliyóre micin start goijjé. Ze sulor mazé e garí yían asmanor duniyair mazé urer, é sulor mazé eré íba adde ar uggúa pailet kintu e ure de garí yíanor bútore accíl. Hoddúr soilte soilte, hoddúr zaite zaite dekédde e ure de flying car yían crash óigiyoi, yáni fúçi giyói. Ze sulor mazé investigation officer ókkole e ure de garí yían kiyólla accident óiye yíanor uore ekkán báfa sinta gorér, yáni research gorér. É sulor mazé ure de garí yíanor bútore ziyán ekkán mistake faiyé yían óilde ki, akír Harry besara bicí kucícor zoriya, bicí meénnotor sáte ure de garí kintu toiyar gorí félaiyé. Mogor eré bútore zekkán komzuri dahá giyé yían óilde ki, é ordinary garí ekkánor mazé zodi fak lagaiyé dé óile, é fak íinor mazé waling maribár cómot mazé waling norom óiye dé yíanor zoriya garí yían uribár cómot mazé asmanor duniyaittú fúçiyoré lamar mazé fori giyói en hoitó saádde. Nombor 2, Max Bowyer, ibá uggúa Australiar pilin sola de pailet accíl. Max Bowyer. Ibáye ekkán spacecraft toiyar goríbolla báippe, ze spacecraft loiyóre ordinary manúic foijjonto asmanor duniyait zai fare fán. Ibáye yían hoói fare de, space or mazé zodi honóggua manúic zaito saádde óile, ze ziníccánor modot loiyóre zaibou, yíanottú bicí speed ola ówa fore. Tói tarfor é ziníc yían loiyóre ítara zekkán zagar mazé zaibar cectha goré, yíanor mazé zai fare de. Mogor é zobanar mazé ze hodún háwar jáas accíl, íinor kintu éddur speed no accíl. E saintis uáye kintu foóila cúruttu zekkán roket banaiyé, é roketor faáth yíanoré kintu garír mazé install goijjé, yáni garír mazé lagaiyé dé yían. É roket yíanor modot loiyóre e garí yían góndhar bútore 232 kilomitar foijjonto sófor goré dé yían. É zobanar mazé yían boro speed ola ekkán garí accíl. Mogor góndhar bútore zodi 232 kilomitar foijjonto garí yíane solar mazé sófor gorédde óileyó, asmanor duniyait foóñsite kintu toódde yíanor speed bicí hom. Tói tarfor saintis ibáye roketor mazé ze hodún tel use ó, é tel íinoré bodoliyóre speed loiyóre ham goríbou de, éilla hodún tel toiyar goríbolla bóliyóre kucíc goijjé. Tói yíantu 18 Me 1930 or mazé éilla tel toiyar goríbolla bóliyóre experiment gorá cúru goijjé. Tói akír experiment gorédde sulor mazé duwá rokétottú uggúa roket bicí mozbutir sáñte fáçi giyói. Akír é accident yíanor mazé e saintis ibár moot ói giyói. Nombor 3, báiyain ókkol, 1921 or mazé Raciyar uggúa saintise boro ekkán invention toiyar goijjé. É zobanar mazé Raciya ziyán accíl yíanoré 1921-or zobanar mazé Soviet Union bóliyoré hoitó. Duniyair beggúnottuaré zekkán largest country asé, yían óilde kíntuk Racia. Yíalotí Racia hoóde dec yían kíntuk bicí bodda. Étolla bóliyoré Raciar ze hodún militeri ofisar asé, ítarattú ek zagattú arek zagat zaite kíntuk taráttu bicí duk óito. Ze hodún garí accíl, garí iín solibár speed hom accíl dé étolla. É sulór mazé uggúa injiniyar, zar nam accíl dé Valerian Ivanovich, ibáye ekkán invention toiyar goijjé. Ibá invention toiyar goijjé dé kiyén hoilé, ibá uggúa dharaibar accíl óde, é dharaibar ibáye 25 bosór umoror mazé nuwa invention toiyar goijjíl dé. Ibáye toiyar goijjé dé yían kíntuk ekkán garír uore háwar jáñsor fangká lagail dé. E garí yíanoré ibáye e mossús loi banaiyé dé, e garí yían solibó dé kíntuk óde relor ze hodún rasta asé íntu solibó dé. E garí yíanor fisóttu onorá ze uggúa fangká dekór, propeller, ibá lageyé dé kiyá, garí yíane zodi speed loiyóre solto saádde óile speed barái fare fán. E garí yíane é zobanar mazé góndhar bútore 140 kilomitar foijjonto solto ín hoitó saádde. E zobanar mazé kíntuk góndhar bútore 140 kilomitar solon hoóde yían beggúnottuaré hái sola. E garí yían zettót bicí sole, étolla bóliyoré yíanoré nam dil dé ki Aero Wagon. 24 Julai 1921-or mazé akír e garí yíanoré ebbar test goijjé, hoilla speed loiyóre garí yían sole dé yían. Raciar zekkán town accíl Mosko, yíanottú 200 kilomitar foijjonto garí yíane sófor goijjé. Ze sóforor mazé óde Valerian ibá accíl, yáni ze garí toiyar goijjíl íbayó accíl, íbar fáñti oinno ze hodún ofisar fúañijja ókkol accíl, ítarayó asé. Zaite kíntuk garí yían bicí asanor sáñte kamiyabi sófor goríyoré giyói, mogor aibár cómot mazé e garí yían zekkán relor rastattú solaiyoré anér, é sulór mazé mazé miyóilla aiyóre rastattú yían émmikká lami giyói. É accident yíanor zoriya ére zedúkkun staff ókkol accíl, ofisar ókkol accíl, ze garí banaiyé Valerian, itará beggúnor moot ói giyói. Nombor 4, lighthouse. Ingelengor ekkán town, ér ekkán eén doijja asé, ze doijjattú lagatar 12 mail foijjonto fattóre fattór asé doriyar mazé. 17 sencurir mazé é zobanar ze uggúa mochúr injiniyar accíl Henry Winstanley, é injiniyar íbaye e doriya yíanottú fañssán but loiyóre sófor gorér. Raitor mazé zettót e injiniyar ibáye sófor gorér, ére fañssán butottú diyán but kíntuk cílor bútore góliyoré bazí giyói. Fañssán butottú zettót diyán but bazíyoré báñgi giyói, dónco ói giyói. É sulór mazé injiniyar ibáye báfedde Henriye, yíante añárar shipping industries olla bicí lussán. Yíanottú neelibálla bóliyoré honókkán solution toiyar gorá foribóu. Toi akír íba zettót uggúa injiniyar íbaye nize baze e solution yíanoré hól goríbolla bóliyoré 1696 mazé ekkán lighthouse toiyar goijjé. Ze lighthouseor modot óibou dé ki, duróttu táiyore ze hodún but aibóu, ín duróttu táiyore húciyar tái fare fán, rasta deké fán. E lighthouse yían 115 fit foijjonto usol lamba accíl. Eré uggúa gaáthor modot loiyóre nittu itti zolat táito. Ze hodún butola asé, but loiyóre sófor goríbar cómot mazé ítara kiyál goré fán. Akír yíantu éilla goitté goitté lagatar 7 bosór fán e foóror zoriya jaáñs ókkol basat accíl. Ar din eén uggúa boiyar adde batáic loiyóre tuán accíl, ze sulor mazé e lighthouse yíanor bútore e injiniyar ibá accíl. E sulor mazé e tuán íbar lussanor zoriya faní eddúr foijjonto usolor mazé uiththói, ziyánor zoriya e lighthouse yíanoré foijjonto báiyoré niyé. E bái nizar mazé lighthouse yíanoré yáttu ainá fa, Henry ze uggúa injiniyar accíl, lighthouse yíanoré banaiyé dé ibáre yó tuainá fa. Báiyain ókkol, aziya hodún onorá eén sairgán isthuri saiyó, nuwa nuwa jiníc ókkol nelaibálla bóliyoré kucíc goijjíl. Mogor e nuwa nuwa jiníc ín banaibár cómot mazé kissú golti gorónor zoriya ítarar moot ói giyói. Éilla sair zonor histhuri onorá aziya sailá dé.